Malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Pemasjid Kota Kediri mendukung langkah Polri untuk memerangi berita hoak yang tidak jelas kebenarannya, yang membuat ujaran kebencian terhadap sesama. Mari kita ciptakan rasa kebersamaan dan kerukunan antar umat untuk sama-sama menjaga rasa persatuan dan kesatuan di negara kita. Mari kita ciptakan Kota Kediri yang aman dan kondusif. Kami No Hoak, kami NKRI. Oke.